keeletehnoloogia konverentsi, kuuenda konverentsi kodulehel on kirjas, et Eestis tegeldakse keeletehnoloogia arendamisega iga päev. Valdkonna tõelisest võidukäigust saame rääkida küll aga vaid siis, kui inimesed keeletehnoloogiast ka päriselt kasu saavad ning loodud tööriistu kasutada oskavad. Sisukokkuvõtja sellise kavala nõksuga tekitasime me siit siis peale sellise tänase arutelu põhiküsimuse, ehk et mida siis ootavad ja millest tunnistavad keeletehnoloogia kasutajad. Räägime, loodan, et 45 minuti jooksul või on meil vähem aega, aga räägime siis selle aja jooksul no ikka keeletehnoloogiast, keelest, tehnoloogiast, keeletehnoloogia teadlikust riigist, inimestest, andmetest ja ettevõtetest, kes oma mudelis kasutavad keeletehnoloogiat. Ja vaatame siis, kuidas see kõik kokku kõlksub. Keskendume eelkõige tulevikulisele vaatele, ehk et mis saab, kui nii võib nimetada, mis saab pärast keeletehnoloogia praegust arenguhüpet, kas hüppame veel kõrgemale või valmistume ette sellise pehme maandumise. Ja koha annan sõna meie külalistele, aga eelkõige enne seda veel tahaksin tänada Eesti Keele Instituuti, et te selle arutelu kokku kutsusite ja Eesti Keele Instituuti tiiva all või tiivana tegutsevad keeletehnoloogia kompetentsikeskustes sellist ekspertiisi on meie riigil väga vaja. Arvamust avaldavad, värskemaid tähelepanekuid ja oma kogemusi jagavad siin täna Martin Eissalu, Haridusteadusministeeriumi teadustaristu juht, Silver Traat, keeletehnoloogia ettevõtte Teksta, kaasasutaja ja tegevjuht, Kristel Uibaed, IT-ettevõtte Klaus, vanem andmeteadlane ja Mart Noorma, NATO koostöö, küberkaitsekoostöö juht ja Mark Fischel, Tartu Ülikooli keeletehnoloogia professor. Mina olen Sirli Tsuping, olen siin võib öelda keeletehnoloogia või vabandust keele valdkonna, seal hulgas keeletehnoloogia valdkonna disainer riigi poole pealt ja esindan Haridusteadusministeeriumit, nagu siin kui juba öeldud sai ja tulen keelepoliitika osakonnast. Nii, aga siis kõigepealt pöördungi teie poole, head külalised ja sellise lühikese küsimusega kõigepealt, et igal ühel hästi natuke hetk aega vastata, et kui rõõmsad te olite, kui Kadri Vare saatis teile esinemiskutse? Ja Martin, sõna sulle. No ikka, sellel on ainult üks õige vastus, et ikka väga õnnelik. Et need on alati sellised aasta tähtsündmuse tüüpi üritused olnud, et rõõm osaleda, rõõm panustada. Mis mõtled ja Silver? Samad sõnad, et nagu Martinilgi, et ainult rõõm. Ja loomulikult hea meel, et kuna ma olen praegu väikse lapsega kodus ka, siis ma oleks põhimõtteliselt ükskõik kuhu tulnud, et ükskõik kuhu mind kutsuda. No mina kahjuks ma ei ole võimeline üldse nii lühidalt vastama nagu kogenumad inimesed ja ma hakkan natuke kaugemalt pihta, et kui ma olin noor, siis mul on isegi üks intervjuu kuskil on salvestatud, kus ma ütlen, et noh, tegelikult noh, on ka sellised tähemtähtsad teadused nagu sotsiaalteadus näiteks. Ja praegu tagasi vaadates, noh, mina olen füüsik ja tehnikateadlane, siis praegu ma olen jõudnud nagu läbi enesearengu sellele arusaamisele, kui tähtis on tasakaalustatud areng üle kõigi valdkondade ja sellepärast minul füüsikuna olla nüüd siin paneelis on eriline rõõm. Aitäh! Ja Mark? Mina olin ju päris kurb sellepärast, et selles kutses sisaldus tekst, et Ott Velsberg ei haigeks sellepärast, et peab kedagi asendama seega kiired paranemist Ottile. Aga ei, siin on olla täitsa tore muidugi. Ja tõesti, kui Ott kuulab meid praegu ja vaatab siis ekraani vahendusel, et siis tervitame teda ja soovime tervist. Nüüd siis pikemad küsimused. Et kõige esimene küsimus on seotud selle seotud tahtega, et Martin Lutz siin konverentsi alguses rääkis oma ettekandes, et
kuidas masin tõlge kui mingis mõttes nihe või muutus või mingi uuendus on tulnud meie maailma ja läbinud siis praegu noh, niimoodi laialt võttes sellised etapid nagu, et alguses kasutaja poolt siis sellised etapid nagu eituse faas, siis selline naeruvääristamise faas, et küll on naljakas, kui tõlgib valesti ja nüüd siis võime noh, niimoodi tunnetuslikult öelda, et on hetkel selline faas, et jah, võtame kasutusele, proovime, äge, väga hea asi. Et ma arvan, et keeletehnoloogia kohta me võime keeletehnoloogia mida laiemalt paigutada ka kuskile sellesse faasi. Et ei ole eitamist kasutajate poolt ilmselt üldiselt ja ei ole sellist naeruvääristamise faasi, vaid ongi nüüd, et proovime, katsetame. Ja sellele me siis täna keskendumegi ja ma küsin teie kõigi käest, et sellise küsimus, et võite vabas järjekorras vastata muidugi, aga et milline on teie arvates keeletehnoloogia kasutajate tahe või kasutajate tahe keeletehnoloogiat kasutusele võtta? Ja nüüd peame defineerima siin sõna, selle termini kasutaja. Kuidas ise soovite, millisest vaatenurgast rääkida, kas selline igapäevane nagu tarbija või kasutaja siis oma organisatsiooni tasemelt poliitika kujundaja vaatenurgast, et kuidas teile tundub, et milline on jah, keeletehnoloogia kasutajates tahe hetkel seda kasutusele võtta? Kuidas te hindate? Ma ikkagi pöördun. Ja, ma alustan Martinist, sest et noh, riigi esindaja. No, ma ei hakka esimesena küsima, et mis on kasutaja. Jätan meelega defineerimata selle, kes parasegu kasutaja on ja teeks sellise lihtsustuse, et on ilmselt kahte tüüpi kasutajad. On need, kes kasutavad keeletehnoloogiat nii nagu me kasutame õhku, et me väga palju tähelepanu sellele ei pööra ja ilmselt ka eitav on väga raske olla selle suhtes. Ehk siis see, kui see keeletehnoloogia on ära peidetud kuskile kihtidesse, teenustesse, sügavustesse niimoodi, et sa sellest kasust ei tea, mis siin taitas. Et head võrguühendust tunneme me ka siis, kui ta ära kaob, eks ole. Ja teine on siis see kasutaja, kes kuidagi moodi teadlikult seda teeb, on pannud oma telefoni näiteks kõnetuvastaja ja ütleb oma SMS-e oma telefonile autos ette. Et ma arvan, et selle nii-öelda teise kasutajaklassi puhul on oluline see, et nii-öelda praktika on tõe kriteerium, et 5 aastat tagasi olid need rakendused ja vahendid ühe kvaliteediga ja täna on nad hoopis teise kvaliteediga ja barjääre on oluliselt maha tulnud lisaks veel kvaliteedile, et ma arvan, et lihtsustatult ütleks, et tahe on kõrge. Jaa, aitäh. Ja Silver tahab juba üle võtta, ma näen. Jaa, ei ma ise natukene kasutan ka. Kui ma näen nagu täiesti sinna lõppkasutaja vaatesse, siis mul just oli nüüd tore kogemus, kus ma läksin, otsisin Swiss Airlinesi lehe pealt, et kuidas ma nagu ühendus saan. Siis ma leidsin sealt üles nende chatboti ja siis ma pidin lihtsalt ajama seda chatboti piisavalt segadusse, kui nii ta ühendaks mind inimesega, kellelt ma saaksin kontakti. Äärmiselt tüütu. aga ma arvan, et tegelikult see lõppkasutaja keeletehnoloogias, kui sellest isegi mõtle selle, see täiesti lõppupunkt. Ülejäänud need, kes me sellega tegeleme igapäevaselt, kus me teame juba või siis ka see, kes lõppkasutajale seda kuidagi pakub, siis nende valmidus on kindlasti suurenenud seda kasutada. Samas nad on hästi skeptilised ikkagi, et mis siin Ivar vist rääkis ka, et kui teed ühe vea või mudeldab ühe vea, siis on juba kõik läbi, et lõpetame lepingu ära ja ärme rohkem kasuta. Et inimene on ikkagi parem, et see on selleks, et noh, need on asjad, millega tuleb tegeleda. Ja kui jällegi, et kui keda kasutajana nagu võtta, et kui kasutajaks pidada ettevõtte asutajaid, näiteks nemad on väga motiveeritud seda keeletehnoloogiat kasutusele võtma, aga kui
kui tõsisemalt rääkida, siis kindlasti see motiveeritus on isegi viimase võib-olla mingi 4-5 aastaga väga-väga palju tõusnud, sest hästi palju on juba selliseid positiivseid näiteid ja ka nende rakenduste kvaliteet läheb järjest paremaks, et mis omakorda siis tekitab seda suuremat huvi erinevates valdkondades seda kasutusele võtta. Aga see on ka hästi tuttav, millest Silver rääkis, et kui on seal mingi üks probleem või üks viga tuleb kusagil ette, et siis kohe see motiveeritus võib väga, väga kiiresti langeda. Aga pigem on jah, et kõik, kes on kuidagi kokku puutunud nende, siis mitte ainult keeletehnoloogia, vaid siis näiteks ka masinõpperakenduste arendamisega laiemalt, et siis nendel kindlasti on see kogemus, mis puudutab ootuste juhtimist, et võib-olla see motiveeritus on liigagi kõrge nende asjade kasutusele võtmiseks, et siis peab nagu väga tihti seletama, et näiteks miks näiteks see asi näiteks konkreetse probleemi lahendamiseks ei töötaks või midagi sellist, et, see on, et selles mõttes jah, et võib-olla need ootused on isegi nagu juba eest ära läinud praeguseks. Sellelt, mida võib-olla igas valdkonnas on võimalik teha. No kindlasti seal on palju erinevad kasutajad ja kasusaajad, aga ma tooks ühe konkreetse näite. Mõelge nüüd, see vaene õnnetu Nigeeria pankuri lesk, kes kangesti tahab minuga oma 20 miljonit pärandust jagada, sest ma olla hea inimene. Ja praegu jääb see tore transaktsioon ja tema õnnelikuks tegemine ainult selle taha, et eesti keele õppedi Nigeerias ei ole heal tasemel, seal kirjas on palju kirjavigu. Aga kui nüüd oleks selline masinõppe lahendus, keelele tehnoloogia lahendus, mis võimaldaks tal absoluutselt perfektses, korrektses eesti keeles mulle see pakkumine teha, siis tõenäoliselt oleks tal juba õnnestunud mulle raha üle anda. Aga kui seda sama juttu nüüd tõsisemas vaatesse panna, siis rahvusvahelise küberkuritegevuse käive ja täpsemalt kahju majandusele aastaks 2025 on prognoositud 10 triljonit eurot. 10 triljonit eurot, mis ületab pika puuga rahvusvahelist narkokaubandust. Ja on, kui see oleks majandus oma ette, siis ta oleks maailma suuruselt kolmas majandus Hiina ja USA järel. Ja tänu teie heale tööle ma olen kindel, et nad ületavad sihtmärgi aastaks 25 ja saavutavad võib-olla isegi 15-20 triljonit tänu sellele, et nad suudavad usutavamalt teeselda kedagi teist, kes nad ei ole. Ja see oli hea uus vaatenurk, mida me ootasimegi täna. Ja Mark? Ma omalt poolt ainult lisan seda, et minu arust teadlikkus on see, mille kallal peame tööd tegema. Eks siis kasutajad, kes on teadlikud keeletehnoloogilistes lahendustes, on tavaliselt tõesti nõus siia maani öelduga, et hästi motiveeritud, sest on positiivseid näiteid ja tõlgeasjad ei ole enam nii naljakad. Kuigi siiski mõnikord, aga mitte nii sageli. Aga siia maani oleme sunnitud liiga palju rääkima täiesti nullist, et kas te ei teadnud, et selline asja on olemas või see on tehtav või seda tasub proovida. Ehk mõnikord on siis natuke kurb, et selleks, et need tehnoloogiad areneksid edasi, mida me peame tegema, et mitte tegelema tehnoloogiatega, vaid PR-i tegevusega, et seda teadlikust niimoodi ringi tõsta. Kuigi nigeerialased juba teavad sellest eesti keelest, et see tehnoloogiad ja kohalikud ei pruugi kõik. See ka natuke paradoksaalne on küll. Ja siis kokkuvõttes mulle tundub selle küsimuse puhul on hoopis nii, et me olemegi liikunud väga õiges tempos, eriti kui me peame silmas siis selliseid riigi küberkaitset, et ei ole liiga hea ja ei ole veel liiga kaugele jõudnud, et on just nagu õiges tempos, et ka siis nagu kaitsjad jõuavad järjest järele. Aga kas keegi tahaks täiendada veel midagi siia siis sellel ringi? Ja lihtsalt Marki siis mõttele lisaksin, et see on täiesti tõsi, et kui hästi ikka veel juhtub seda asja, et kui minu käest küsitakse mingit, noh, et mida eesti keeletehnoloogia probleemi lahendamiseks midagi, et kas ma saaksin konsultatsiooni või mida iganes, minu konsultatsioon tihti piirdub sellega, et ma saadan STNLTK linki ja kõik nende probleem on lahendatud, et inimesed isegi ikka veel ei tule selle peale, et ka eesti keele jaoks on juba need päris head ressursid olemas, et isegi nagu, et googeldada seda, et kas on, et isegi ei vaevuta seda tegema, sest ah, nii kui nii ei ole. Või siis kui panna rõhk sõnale keel, et siis teine olukord on see, et kui,
kui proovitakse mingit tekstiga või keelega seotud probleemi lahendada, siis tihti tuleb lihtsalt öelda, et, et see sinu probleem on see, et sul on vaja seal tekstis, ma ei tea, lause liikmed määrata või mida iganes, et see läheb mingi syntaksi valdkonda, et sul on vaja seda rakendust. Et seal on ka, et just neid, ka neid lingvistilisi probleeme ei osata sõnastada, et siis selle järgi otsida seda lahendust ka. Et tihti nagu piisab ainult sellest, et ütled googelda seda või siin on STNLTK link ja sellest juba piisab, aga jah, see on huvitav, et isegi selleni nagu niimoodi kohe lihtsalt ei jõuta. Lihtsalt nii palju tehnoloogiaid on, mis on kõigele tuttavad nagu Google Translate ja nii palju tehnoloogiaid, mis töötavad vähemalt sama hästi, mis on tundmatud kõigele nagu kas või sõnaliikide määramine või lause liikmete tuvastamine. Et ma olen mitu korda kuulnud lugusid sellest, kuidas koolilapsed esitavad võõrkeele õppimise kodutööd niimoodi Google Translate'i kasvatades. Aga oma emakeelt õppides ja alust öeldist või sihidist automaatselt määrata, sellest ma ei ole nii sakele kuulnud. Mina vist olin äkki 1990 midagi, kui ma olin keskkoolis, ma juba siis kasutasin saksa keele tunnis seda inglise saksa tõlget, nii et. Aga Silver, kui hakata veidi kinni sellest, mis Kristel ka ütles, et need, või noh, tegelikult, mis te kõik rääkisite, et teadlikkuse tase, et kui minna nüüd selle kasutaja juurde, et teie, noh, ütleme, teie kliendid, kes teilt siis tekstas tellivad midagi, kui teadlikult nemad tulevad ja kuidas nad üldse teie jõuavad, kui näiteks teadlikkus on pigem madal? Ma ei tea, ma hakkaks natuke kaugemalt, et tegelikult see, võibolla see probleem on selles, et kui inimesed, tal on mingi probleem, keeletehnoloogiline, siis ta ei mõtlegi selle peale, et mul peaks selleks olema mingi eraldi lahendus just eesti keeles mingi toode loodud või eesti keeles mingi, ma ei tea, programm või mis iganes. Et sellepärast võibolla tuleks see küsima, et kuule, kuidas seda lahendada, siis saanud selle STNLTK lingi ja ütled, et noh, siin ta on. Kuidas nad jõuavad? Nad jõuavad ikkagi pigem selle probleemiga, et neil on mingi väga konkreetne asi lahendada. Nad teavad, et no, kas või see sama see vihakõne tuvastamine kuskilt ajalehtedes, et no, nüüd ütled, kas seda on võimalik kuidagi lahendada. Ja siis sa sealt otsast hakkad lahendama, neil ei ole niimoodi, et kuidas me seda teeme pigem, et tehke. Aga kas ka nii Kristalile kui siis Silverile veel küsimus, et kas mõned kliendid jõuavad teie juurde ka nii, et nad tulevad no, selle sooviga, et kellelgi teisel on, et mu konkurendil on, et tehke mulle ka sellise sooviga? Igapäevane asi, et ükskõik kui mõni konkurent tuleb mingisuguse uue lahendusega, siis see käib nagu kohe, et miks meil seda ei ole, et kas me saaks ka midagi sellist teha, et see käib kõige väga kiiresti. Meil ei ole kunagi keegi niimoodi tundnud, et teised teevad, et tehke meile ka. Aga siit ongi ehk hea minna sellise järgmise punktini, kuigi see ei tähenda, et me ei võiks seda teadlikkuse taset, võibolla isegi nagu sa ka tegelikult seda küberkaitse teadlikkust ja nagu, noh, tulla selle juurde nagu vilksamisi vahepeal tagasi, aga et minna sellise järgmise teema punkti juurde, et milleks on siis, nüüd mul puudub see sisu kokkuvõtti, aga ma proovin kiiralt hoomata, et see pidev keeletehnoloogia valdkonna areng ja olemasolevad ressursid siis võimaldavad ettevõtetele oma tööprotsesse lihtsustada ja automatiseerida, et kuulsime ka siin täna sellest, aga nüüd on selline provotseeriv küsimus, et aga kas siis ikkagi suudavad need ettevõtted oma tööprotsesse lihtsustada ja automatiseerida keeletehnoloogia abil ja jälle tundub, et läheb küsimus vist ikkagi ettevõtetele hetkel või? Aga ma võin ka rääkida. Jaa, mulle sobiks see ka. No kas tegelikult ma ju alles 3 kuud olen tagasi unt lambanahas, olles avaliku sektori inimene. Viimased 5 aastat olin ju Milrem Roboticsis arendusjuht
ja Milrem Robotics teadupoolest ettevõte teeb teistele ettevõtetele nagu näiteks sõjaväed, lahinguvälja robootikat ja keeletehnoloogia, kuidas nüüd asjasse puutub, on ilmselge tulevikus ju me ei saa tänaste selliste interfeissidega, human machine interface liidestega, me ei saa efektiivselt robotid juhtida lahinguväljal kogu selles stressis ja keerulises olukorras, mis meil täna on mingi touchpad käe peal ja sealt püüame siis robotile anda kõiki käske. Tegelikult kogu selle sektori suur väljakutse on see, kuidas siis läbi keele või käemärkide või mõlema siis anda omale siis robot lahingpartnerpaarilisele juhendeid, mida ta peaks tegema. Ja kui me kujutame ette, mis see üks seersadi käsk on, 300 suur mänd rusikas paremale, hajus 5 käsu peale, tuld! Ei ole ju keeruline, eks ole, et seda suudaks ju üks väike robot juba võib-olla täna aru saada ja mõista. Aga tuleb arvesse võtta, et see kõik on nagu hästi keeruline stressi olukord, ilmus, müra ja plahvatused käivad ümberringi ja sealt siis tuleb järgmine element, et see selles ohvitseril või sõduril peab olema nii-öelda, kas tal peab olema absoluutne kindlus, et robotpartner teeb selle käsu järgi. Ja see on jälle nagu selles sektoris, robootikasektoris selline suur küsimus, et ütleme, seadusandjad tahaksid, et oleks absoluutne kindlus ja reaalsed sõjaväelased ja arendajad, või jääkult sõjaväelased ka tahaks peaaegu, et oleks absoluutne kindlus, aga arendajad ütlevad, et kui on sama hea kui keskmine sõdur, siis võiks lahinguväljale saata. Ja see on jälle, käib ikka läbi, et kui absoluutselt töökindel see isesõitev auto peab olema enne, kui teda võib teele lubada, ta juba praegu on nagu tuhandeid kordi töökindlam või parem otsustaja kui inimene, aga ikka me kardame teda. Nii et siin see läbimurre, et kus keeletehnoloogia võimaldaks tegelikult neid relvasüsteemi efektiivselt juhtida, see on üks asi, mida see sektor, see tööstus nagu väga pikki silmi ootab. Kas te olete valmis arendama ostma teenust siis? Ütleme otse, et kuidas erasektor töötab, et kõige kasumlikum ärimudel on olla süsteemi integraator, kui sa ise ei pea mitte midagi arendama. Ja mingil imelikul põhjusel sul on mingi IP või mingisugune asja, mis võimaldab sul turutõkked seada teistele, nii siis just sinu juurde kõik tuled kokku, seda asja kokku lasma sul monteerida. Ja siin ilmselgelt siis loomulikult seda tüüpi ettevõtted eelistaks, kui oleks keeletehnoloogi ettevõtte, kes selle lahenduse pakuks ja selle saaks integreerida süsteemi. Ei ole võimalik selline robootika ettevõttel teha kõrval arendusalana mingit keeletehnoloogilist interfeissi, sest see üldiselt, mis siis, et üks AI puha, kas ta juhib masinat või tõlgendab inimkäske masinale aru saadavaks koodiks, tegelikult ei ole ju. Tegelikult need on hästi konkreetsed erinevad arendussuunad, kus eri ettevõtetel on kompetents. Milliseid andmeid võiks vajada kaitsetööstuses siis või riigi kaitsmisel arendatavad robotid, kes ka keelt omad eksisteerimiseks vajavad? Kohe tuleb siit välja, et üks keelekorpus on, et kupis ja jõhvis ja skaudis kõigile seersantidele mikrit külge ja hakkame salvestama nende käske läbi aastate. Siin jälle päeva alguses oli selles MT-st räägiti, siis sellega seoses koguti küll neid just nagu kaitsevaldkonna või sõjandusevaldkonna terminal või keelandmestike ka, et arendada siis masintõlke tehnoloogiat. No seal peab eriti meeles pidama, et see, mida see seersants ja lahinguväljal karjub, ei ole üldse see, mis käsiraamatus on ilusti puhtalt kirja pandud. Veidi viisakamas kontekstis ilmselt need lühendid, mida rahvusvaheliselt kasutatakse, on siiski samad. No täpselt robotiga hakkame alati viisakalt rääkima, eks ole? Kuidu solvub veel, jookseb ära lahingu väljalt. Ja siin võib-olla on ka hea hetk kommenteerida seda, mis käis mingist ettekandest läbi ja tegelikult teie enda jutust ka, et me põikame veidi kõrvale, et see ikkagi kui palju me andestame robotile ja kui palju inimesele. Et proovin seda veidi selgemalt sõnastada, et kas siis, ma olen kuulnud nüüd nagu mõlemat vaatenurka, et ühed ütlevad, et hoopis inimesele, siis me, ütleme, et räägime nagu keele teemadest, et inimesele eksimusi pigem ei andestata ja teised ütlevad, et roboti peale ollakse kurjad. Et siin võib-olla on nagu selles asi, et kes millega parisega tegeleb, et kuidas see
kriitika teieni hästi jõuab, et ma ise rohkem, nagu ütleme, pigem keeletehnoloogia kaugem inimene, et kui võtta siin mingid tekstid ja toimetamised, et siis ja tõlkimised, mulle tundub pigem, et lepitakse sellega, et jah, see ongi ju masin, ta teeb vigu, et see ei ole nii täpne, et jah, inimene kontrollib üle ja vaatab. Aga mulle tundub, et keeletehnoloogide vaatenurgast hoopis te ütlete, et heidetakse ette, et ah, ma ei saa ikka seda kasutusele võtta, sellepärast, et teeb vigu. Võib-olla Mark, sul on siin midagi lisada. Ma ütleks, et üks asi on emotsionaalne suhtumine vigu tegevatele inimestele ja robotitele praktikas, aga pigem vaadatakse üldist efektiivsust või, ma ei tea, kasutegurit, et kui inimene töötab ja temast kasu ei ole, siis teda lastakse lahti või maha, sõltuvalt valdkonnas. Kui AI-ga mingisuguse esindeliku lahendusega on tegu, siis samamoodi vaadatakse, kas sellest on kasu. Olgu, et ta teeb vigu või teda peab parandama, aga kui keskmiselt läheb sellega kiiremini või tuhusamalt või kuidagi kindlamalt, siis see on kasutatav ja selle kohta las kõik arvavad, mida tahavad. Et tõlkebürood on selleks väga heaks näiteks, kus juba mitu aastat ei pandagi üldse tähele, mida tõlkijad nendest masintõlke lahendustest arvavad, sest nende arvamus on pikalt olnud väga negatiivne. Aga firma juhid ikkagi tahavad efektiivsust ja rohkem tekste väiksema aja ja rahadega, siis neid kasutatakse ja kõike muid tõrketis või tõrkeid ületatakse. Aitäh, Martin. Ma võib-olla tooks ühe sellise teise valdkonna näite natukene, et kus kedagi maha ei lasta, et mõned täna ka siin olevate kolleegidega sai cirka aasta tagasi oldud Rahvusarhiivis, kus me siis vaatasime sellist demo seina peal sellest, mis moodi kuidas siis tehisintellekt tuvastab käsikirja ja see oli üldse väga ilus illustratsioon sellele, kuidas kõik võimaliku tekstilise kultuuripärandi peal, ma kujutan, et keeletehnoloogia ja tehisintellekt on asja, mis tuleb sinna lahti lasta. Ja kuidas see selle vigade teemaga seostub, on see, et ma kujutan, et see andestamine sõltub ka tegelikult sellise nii-öelda sarnaste vigade tegemise, kuidas öelda, siis nagu keskmisega populatsioonis. Ja mis ma sellega mõtlen on see, et kui on kõnetuvastus näiteks, siis ja see kõnetuvastus terve selle A4 peale eksib kahe sõnaga, siis võib-olla tõesti tekib olukord, kus keegi ütleb emotsionaalselt, et sellist jama ei tohi eluses kasutada. Samas kui ta ise võib-olla eksiks kaks korda rohkem. Aga et kui me vaatame, kuidas mingisuguseid meetrika raamatuid tuvastatakse, see juures väga mingisugune kuhtunud tekst, siis selle lõigu peale mina ei saanud mitte ühtegi sõna ei oleks suutnud tuvastada paperi peale tagasi, aga see nii-öelda eduprotsent oli kuskil, ma ei tea, 80 või 90 või noh, ütleme kokkuvõttes väga hea. Et seal jällegi, et võib-olla mingites valdkondades siis see protsent, mis mujal võib olla katastroofiline, selles valdkonnas laseb sul üldse midagi arugi saada seda. Et see sõltub ilmselt ka sellest, et kuidas me tajume seda, et kuidas me ise sooritaksime selles samas olukorras. Ma võin siia kiirelt vahele visata sõjanduses, tihti asjad, mis siviilis ka töötajad tuleb natuke koloriitsemalt välja ja see andestamise küsimus, kujutage ette, kui nüüd robot tapab kellegi siviilisiku ära lahingu välja näiteks, siis nagu üks asi on see, et kas me robotile lollu saad andestame, aga tegelikult tehnilisest ja ärilises vaates palju tähtsam küsimus on, kes tegi midagi valesti käsu ahelas. Ja see, kas tegelikult tehisintellekt, kas tegelikult robot tegi midagi valesti või tegelikult anti robotile vale käsk või pandi robot olukorda, milleks ta polnud treenitud, kõik need küsimused on tegelikult vaja nüüd välja selgitada ja tagada tingimused, et need, kui midagi läheb halvasti, et oleks võimalik tõestada, kus täpselt see eksitus oli ja sellest õppida või siis vastavalt kedagi vastutusele võtta. Ja siin me oleme näiteks mõelnud seda, et näiteks selles militaar käsuahelas seal robotsüsteemidel tegelikult peaks olema logiprotsess ja logi mitte nii
niisama ka kasutades näiteks blockchain tehnoloogiat, et ehk siis nii-öelda võltsimatu või võltsimist tuvastada lubav logi, mis võimaldab pärast näpuga järge ajada, kas siis ikka oli see AI, kes läks hulluks või olid need inimesed, kes tekitasid olukorra, kus masin ei toiminud. Ja ma kujutan ette, et äriprotsessides võib see samamoodi olla näiteks, et kas sellel bürokraatile lihtsalt aeti rolli juttu, bürokraat ise ei saanud aru või siis see ametnik, kes bürokraati käest võttis asja üle, ei saanud asjaga hakkama, et seda ahelat on vaja kogu aeg jälgida, et me saaks parendusi ellu viia. Ja see haakub hästi ühe jälle Martin Lutsu ja Mark Fisheli tehtud väikse uuringu ka, et või oli see suur, et keele... et masintõlke kvaliteeti hindamisel peab väga palju arvesse võtma ka seda algteksti kvaliteeti, et kui ikkagi nagu see algne tekst on nii-öelda kehva kvaliteediga, siis ei saada ja oodata väga palju kõrgemat tulemust ka ju masintõlkes, kuigi nüüd neurovõrgud vist teevad juba natuke paremaks isegi võib-olla selle tõlke või tulemuse. Mark saab kohe seda kommenteerida, aga ma avaksin siit veel selle, me oleme juba veidi niimoodi liikunud, et nende unistuste pole või, et mida tahaks või millest on puudu, et kui vormida need unistused ja tulevikuplaanid selle järgi, et kus me tühimiku näeme, et siit on käinud läbi märksõnad andmed ja hästi vähe küll, aga et need andmete rohkus ja head eeskujud ja teadlikkuse tõstmine ja nii edasi, aga et kui liikudes selle tulevikulise vaate poole, et ma ootaksin teilt kõigilt ka läbi isegi või üksteist täiendades siin seda vaadet, et mida teie tunnete siis keeletehnoloogiat kasutades, ükskõik siis millise kasutaja positsioonilt, et mida oleks vaja teha, et millest te tunnete puudust, et mida me saaksime arendada ja koos pingutada, et võib-olla mingid märksõnad siit veel välja võime alustada. Näiteks masin tõlkest, Mark saigi hommikul läbiväärselt vähe sõna, kuigi see oligi vist Martini ettekanne, aga et seal siis toodi välja, et masin tõlkest toimub, võtame hetkel sellise suundumuse või nihke, et läheme masin inimene koostööst niimoodi üle vastupidisesse suunda, et see ei ole isegi nihe, vaid see on selline ümberpööratud protsess, et inimene hakkab masinat aitama, selles mõttes, et ümberpööratud varianti kasutama, aga et ja siis lisaks ka tundub, et masintõlke tehnoloogiates me läheme järjest spetsiifilisemaks, et termini infot võtame siis ja näete valdkonnad on juba, selline valdkonna spetsiifilisus on juba võetud kasutusele, et ikkagi saavutada seda tõlke kvaliteeti ja täpsust, aga et mõelge siis teiste valdkondade peale ka, mida te esindate ja avame selle unistuste blokiga. Mark, äkki sa võtadki siit üle, lükkad ümber midagi, mis ma väitsin või täpsustad, laiendad midagi, tood näiteks. Ei, see lihtsalt ütlesid, et kõik muud valdkonnad, aga see on see koht, kus jäin järjekordselt mõtlema, et oleks, kuna me arvutame siin kasutajaid, siis oleks hea olnud kutsuda siia mõne kasutaja, sest meie oleme siin enamasti tehnoloogia arendajad ja võime teoretiseerida selle kohta, mis need kasutajad seal tahavad. Iga tahes masin tõlke puhul ja siin ma ei tea, kas publik on read only meil praegu või tohib juurde kommenteerida. Masin tõlke puhul kindlasti on tõlkijad ja tõlkebürood alati pannud väga prioriteetseks just nende tagasiside arvestamise ja terminoloogia integreerimise võimaluse, sest see on ju olemas, miks seda ei arvestata. Ja või ma juba parandasin selle vea ära, miks ta jälle selle teeb. Aga mul on väga põnev kuulata, mida teiste keeletehnoloogia rakenduste või valdkondade kohta teised arvavad. Ja kindlasti ressursside puudulikus on üks probleem, et ma ütlen võib-olla paari sõnaga, mida me Klausis teeme ka, et võib-olla tekstategevus on siin selle seltskonnale natuke tuttavam, et meie siis arendame tarkvara, mis aitab klienditoe meeskondadel oma kliendikommunikatsiooni kvaliteeti hinnata automaatselt ja meie siis ma ei ütleks, et probleem, et võib-olla ka selle töö põnevus on selles, et meil on umbes 100 keelt, siis milles
millest seda neid kommunikatsiooniandmeid on ja loomulikult on neid ressursse, et kõigi nende keelte jaoks mingi selline rahuldav toote osa valmis teha, et neid ressursse on väga erinevad, et inglise keele jaoks saame võib-olla väga kiiresti mingi probleemi ära lahendada, aga siis tulevad kõik mitte nii hästi ressurssidega varustatud keeled, et mida siis nendega teha. Et samas kliendi jaoks ikkagi on selle probleemi lahendus oluline, et ta ei taha ju ainult selles ühes oma, et kui tal on kommunikatsioon seal viies keeles, et siis talle ju ei piisa sellest, et ühes keeles saame selle lahendatud. Mm-hmm. Et see on kindlasti üks asi. Aga kui võib-olla lihtsalt sellise üldisemalt mingi tavakasutaja perspektiivist rääkida, et siis võib-olla nagu kõik on hästi, mis ju tegelikult masinõppega natukene on juhtunud, et hästi on, et siis me oleme võib-olla jõudnud sinna heasse kohta, et kui me ei räägi nendest asjadest enam, et masintõlke puhul me ei räägi enam, et vaata nii tihti, et vaata kui naljakas see tõlge on, mis ma sain, et siis järgmine võib-olla nagu, mis juhtub chatbotidega, et kui me ei räägi enam, et jälle tegi seda või teist ja jälle ma ei saanud lahendust oma probleemile, et siis see on võib-olla see märk, et nüüd on selles valdkonnas ka juba päris hästi. Jaa, ma annaksin kedasi, mul läks korra mõttele. Jaa, ma võin, nõustun sellega, et ressursside puudus on ikka see nagu nii-öelda lähiaja probleem, et kui me kas või tahame seda sama eesti keele alusmudelit tugevad, paneb sinna juurde mingi võro keele mudelid, et need on hetkel on natukene puudulikud. Suured keelemudelid tegelevad peamiselt ainult suurte keeltega. See on nüüd lähiaja probleem. Meie vaates muidugi, kuhu me tahame jõuda ja mis meie jaoks on huvitavad, on võib-olla nüüd järgmine samm on hakata rohkem aru saama ka kontekstist, mis on ümber mingite konkreetsete väljendite ja veel samm kaugemale, mis on nüüd suurem unistus juba, et just eile tööl meil arutati, et kui me võtame teksti, kui me võtame sinna juurde selle visuaali ja kui me võtame juurde ka audio, siis meil tegelikult hakkab tekkima alles see nagu täiuslik pilt sellest ja kus me saame hakata rääkima sellest kogu keeletehnoloogia põimumisest. Kui ma tohin täiendada, minu arust ressursipuudrikus on tõsine probleem, aga umbes minu jaoks teise koha peal, kus esimese koha peal on tegelikult inimeste puudus, kes oleksid valmis ja suudaksid sellega töötada, et kust leida need pädevad välja õpetatud. Ja see minu arust on seda teha palju raskem kui mõne ressursi leida või mudelit treenida, et paljud probleemid on lahendatavad kas raha või siis taristu hankimisega, aga õigeid inimesi leida või pikaajalisel siis välja õpetada või kusagilt juurde tõmmata ja see hõlmab nagu pikemat vaadet, et kas kuidas me veename inimesi, et nad tuleksid lektoriteks või siis, ma ei tea, teadlasteks, arendajateks ja nii edasi. See on vähemalt meile on olnud palju raskem kui ressurside puudus. Täiesti nõus sinuga. No turvalisuse nurga pealt ma viskaks sisse autentimise. Ja see, kui meie robotid hakkavad kangesti lobisema igal pool, siis vältimatult tekib väga tugev ärivõimalus neile ettevõtetele, kes suudavad pakkuda seda isikutuvastust nii öelda, mitte ainult, et see on tuvastatud inimene, aga võib-olla juba tuvastada ka, et see on seda tüüpi robot näiteks, kes sinuga siin räägib. Ja see annab kindlasti aitab vältida palju jamasid, mis tulevad juhul, kui tuvastuse ja turvalisuse peale ei mõelda ja lihtsalt arendatakse välja perfektne tehnoloogia ilma selleta. Mina tunnen ennast selles küsimuses tõelises kuulaja rollis, et sisulisi unistusi anda siin on, oleks võib-olla liiast, et ma, et eks minu ja meie roll on ministeeriumi poole pealt hästi tähele panna, mis need vajadused on, mis need unistused on ja omalt poolt toetada seda, et need saaks täide viia. Meie peame seda keskkonda looma, et see saaks juhtuda. Aga kui mingisugune selline nagu, nii-öelda, teist tüüpi unistus või nii-öelda, poliitika kujundaja tüüpi unistus siia juurde panna, mis on nagu, ütleme, ressurssidest ja sellest detailsusastmest ei oska rääkida, siis ma arvan, et see on ikkagi selline
noh, vaadates ka tänase ürituse pealkirja, et see nende kasutusse liikumine, et me ilmselgelt oleme saavutanud sellise hügieenitaseme, et meil on, mida kasutusse viia. Seda kõike, mis on, tuleb absoluutselt kindlasti edasi arendada ja tuleb sinna juurde arendada ja sellega me ei piirdu, et nii-öelda keeletehnoloogia ei ole kindlasti valmis, ei saagi kunagi valmis, aga nüüd see nii-öelda laiendamine või see väga erinevatesse eluvaldkondadesse jõudmine, et see oleks küll minu unistus ja ma arvan, et see ongi olnud selle nii-öelda sihitult selle temaatika toetamise selline ta, noh, kas seda alguses keegi niimoodi oskas sõnastada või mitte, aga et see, et meil on selline baas olemas, on väga pikaajaline töö ja nüüd meil on, mida viia sinna nii-öelda laiusesse sellest nii-öelda kitsast sambast. Ja ma tundub, et peaksingi siin kohal kokku võtma, et kas meil on ka ehk aega saalist võtta mõni küsimus? Kes on kõige tähtsam, kes mulle noogutab või raputab pead? On või? Aga kas on küsimusi? Või on tulnud võib-olla veebis? Ei hetkel, ei ole. Aga minul on küsimus. Jaa. Miks on keeletehnoloogia areng tähtis? Ma võin ise ka vastata. Kui me peame hakkama robotitega tulevikus rääkima inglise keeles, siis on eesti keel kadunud lõplikult. Nii lihtne see on. Ja seda me ka seda vestlusringi ettevalmistades korra mõtlesime, et kas me selle miks küsimus üldse võtame. Ja ma arvasin, et see tuleb nii kui nii välja. Ja no tuligi nüüd kenasti lõpus välja, aga tõepoolest, et siit siis võtame need märksõnad, et ressursid, andmed, inimesed, tegelikult ka keeletehnoloogiaga ja keelevaldkonnaga tegelevad teadlased on äärmiselt vajalik, eks ju, ja alusuuringud ilmselt ka sellepärast, et kõik see ja lisaks veel need mitte ainult mitmekeelsed keelemudelid, vaid ka konkreetselt nagu eesti keele spetsiifilised keelemudelid on äärmiselt olulised, et me ei, et jääks siit noh, pinnale võib-olla siis sellest arutelust see, et tulemus ja autentimine ja iga mul veel märksõna on mainimata, aga et arutelust võtame ehk kokkuvõtteks selle sõnumi, et muu maailm ei lahenda meie eest ära. On küsimus, et muu maailm ei lahenda meie eest ära neid eesti keele ja eesti keele andmetega seotud nagu spetsiifilisi masinate treenimise ülesandeid. Ja. Tervist, aitäh. Väga põnev paneel oli. Võib-olla kommentaar, võib-olla küsimus, võib-olla selline mõttearendus just viimasele kokkuvõtlikule kommentaarile, et tegelikult eesti keel on nii rikkalik ja värvikas mõnede teiste suurtemate keelte kõrval, et võib-olla, ma ise mõtlen, et AI võikski mõelda eesti keeles, mitte näiteks inglise või hiina keeles. See on väga hea unistus lõppu. Aitäh. Aitäh kõigile osalejatele siin ja sealpool ja aitäh teile panelistid, et kes te avaldasite ma arvamust, et aeg oli küll napp, aga ma loodan, et saite kõik oma põhisõnumid edastatud. Aitäh!